Selamanya berjalan di sana. 75 meter sama layar. Boleh masuk solah-solah. 35 bayu maksud. Masuk. Kalau lengan sakit, harus berpesungkit. Jodoh tadi gitu. Kalau aduh. Ini Pak, vaksin keempat. Di situ vaksin lantas bos dikit. Kayak sakit. Piring sakit. Mati sakit. Atau sijit. Weh. Ada warangnya. Iya, nggak usah malis. Tuh, apa aja tuh, kayak rasa kurang. Nyana tapi. Tiang Demikian dugaan ring semeton, mangda nampekin dugaan sampun kalih dasa. Duaning macan margiang sampun pateh. Kalih dugaan, kemudian semeton istri, mangda prasida makurban ring ajeng dugaan sampun kalih dasa. Pertama, toya anyar. Kaping kalih, wau toya. Toya anyar, demen malinggih ring ajeng Sanggar Agung, demen. Nomor kalih, toya. Nomor tiga, berikut. Ring ajeng peredan, demen majajar, ring ajeng Sanggar Agung. Ring ajeng Sanggar Agung, demen. Mancang kangge, mari Pak, dados peredan, pakai riki. Ring ajeng Sanggar Agung. Niki, niki lih demen bakta tutukin Mbok Eka. Mari bos, akan meriahkan. Harus silakan. Sepasang tali pecah, sama mangga mamargi. Mangga mamargi, mendingan. Mamargi, mamargi. Siapa dulu, siapa dulu, siapa dulu. Numer ring ajeng Sanggar Agung majajar. Ayo. Sané puniki kebasa-basa ring mamargi. Pajak kumpul. Aduh. Sayawati, Sayawati terus. Ning titiang sampun sampun natak-natak siang kamar dalem. Niki ring Sanggar Agung ketiga. Ring Sanggar Agung ketiga, ring Raja Pati, ring Kemulan, pengayahan ring Raja Pati, ring Sanggar Agung ketiga, ring Kemulan siki, ring Raja Pati siki. Raris pilih titiang bawa jano. Nah, Paman, Paman buka jak daduk, melahang Paman mirengang. Terus, terus. Nah, jani sing ada lén, kayun Maniruk ngutus Paman. Apa di pedot? Mapan jani ada, atas karya, ané madan keluar. Dia nyimpan batas, buat Paman nawang. Ayo. Bagian-bagian titiang, titiang nénten, purun éwan, ngiring pakan. Inggih, inggih, bagian titiang, pacang menang, sani dukuh kuno, menang semedia malih. Inggih, singgih bagian titiang siaga pacang ngiring sepamargan wiadin tel wacana duéné terus. Banyak alit, wiadin bumi banyak. Tapi sampun menampiak nyanggra buat karyan tani. Nanak-nanak bang domat genok itu, Bapak di déwék ketika menang, dani dukuh purwa jani lakar menang, dani pangan. Udah, lantas dani rauh. Inggih, inggih. Dani jero dukuh duaning titiang puniki pinaka duta menang anggan dukuh mangké siaga medal. Pacang ngiring titiang. Durus, durus. Pertama, wénten pinaka marupa kanca.